Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na leh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ, September ha pa 26 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ hoꞈ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ ehˉ 7. Oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ meuˆ keu piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ. Belgium mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ ma ngaˬ hui viˉ ma Ferry a poˍ hk'ai taˍ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve iˉ shiˍ hko lonˉ teˇ maˬ htaꞈ te teh taˍ ve yoˬ. Hko oˇ ve awˬ k'aw ji lo kaꞈ, yaꞈ nyi apple tehꞈ k'oˆ ve ma chaw k'o panˇ tiˇ k'oˆ ve naˉ suhˉ ve iˉ shiˍ, apple cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ te teh taˍ ve yoˬ ceˇ. Apple cehˬ oˇ ve chi awˬ, panˇ tiˇ cehˬ oˇ ve chi awˬ, yawˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve chi awˬ hk'a leh, co mvuhˇ hpe lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ hk'e le ve hpehꞈ gaˇ ve ceˇ. Yawˇ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ meuꞈ keu shiˍ hk'e le te nawꞈ ve hpehꞈ gaˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ shiˍ g'eˇ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ nehˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ chi hk'e chi meuˇ te leh awˬ shiˍ g'eˇ te hpanˍ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Teˇ haˉ hk'e gaˬ leh, mvuhˇ kehˬ miˬ kehˬ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hawˬ kaꞈ ciˉ meuˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ paˇ lo cawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ uiˍ ve teˇ hpaˍ chi awˬ k'aˉ naw naw te a laˇ leh yawˇ awˬ hk'oˆ lo hoˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi taˆ piˇ a leh, yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ ve suhˆ k'aˉ, iˉ shiˍ cehˬ k'aˉ hk'oˆ meh meuꞈ keu shiˍ nawꞈ a ve hk'e le te mawˬ ve ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ chi meuꞈ keu shiˍ geh liꞈ guiˇ chehˇ ve hk'e le te ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, hpehꞈ gaˇ jaˇ, yawˇ te gaˇ jaˇ. Chi pa taw leh, yawˇ kaꞈ meuꞈ keu shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon, meuꞈ keu shiˍ htaꞈ liꞈ guiˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh, hpanˍ ciˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ k'o meuꞈ keu shiˍ maˇ te nawꞈ laˇ ve le, shu k'o meuꞈ keu shiˍ liꞈ guiˇ ve mvuhˇ peuˬ k'o, meuꞈ keu shiˍ nawꞈ a ve k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ aꞈ kaꞈ ngaˬ meuꞈ keu shiˍ keu a laˇ ve yoˬ vaˬ k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ mawˬ k'oˆ ve ceˇ k'o, Nawˬ ve awˬ shiˍ shaˉ veu laˇ k'oˆ leh, apple cehˬ chi aꞈ, panˇ tiˇ cehˬ chi kaꞈ awˬ shiˍ shaˉ veu piˇ leh G'uiˬsha chi iˉ shiˍ chi ve htaꞈ awˬ hk'oˆ te leh jeˆ hkoˇ ce ve mehˆ, ceˬ ceˇ liˇ te leh pehˬ k'awꞈ lawˬ te leh jeˆ hkoˇ maˍ piˇ a leh awˬ hk'aw lo ve awˬ g'awˇ ku chi awˬ hk'ehꞈ leh ngaˇ hk'ehꞈ le, meuꞈ keu shiˍ hk'e le awˬ hk'ehꞈ leh ngaˇ hk'ehꞈ leh cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ chaweh, Nawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ meuꞈ keu shiˍ cawˬ ve vaˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, apple cehˬ chi kaꞈ yawˇ awˬ to yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve hk'aw, yawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ meuꞈ keu shiˍ cawˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon nyi ma maˇ dawˇ i leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh online awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Belgium lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ ma ehˉ, ngaˬ hui awˬ viˉ ma Ferry hk'ai maˍ laˇ ve a poˍ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ hk'ai taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ k'o, ngaˬ awˬ hk'aw leh awˬ g'aˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ piˇ gaˇ ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, meuꞈ keu shiˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ keu shiˍ k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, oˇ mvuh jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve naˉ, tawˇ pa haˉ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ g'a k'oˆ k'o, oˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh kaˇ jaw leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ ehˍ bawˬ, ehˍ bawˬ suh ceˇ k'oˆ laˇ k'o, oˇ Laˇ huˍ yaˇ ve meuꞈ keu shiˍ teˇ shiˍ piˍ ceˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ. K'o ngaˬ hui htaꞈ liꞈ hpu maˍ laˇ ve, ngaˬ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ puiˉ tuˬ k'a puiˉ tuˬ maˍ laˇ taˉ jaw ve saˍ laꞈ Hpiˇliˆ yoˬ law k'o, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ k'oˆ htaˇ, meuꞈ keu shiˍ teˇ shiˍ k'awꞈ piˍ k'ai-oˬ mehˍ, meuꞈ keu shiˍ teˇ shiˍ k'awꞈ piˍ ceˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve bon huˉ bon naˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ g'aˇ, ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan ve teˇ g'aˇ g'aˇ, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai laˇ k'o, meuꞈ keu shiˍ teˇ shiˍ k'awꞈ piˍ ceˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve meuꞈ keu shiˍ k'oˆ ve chaw, oˇ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo gaˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha lehˬ meuꞈ keu shiˍ keu taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o, Laꞈ k'aˉ boˆ nyiˇ maˬ chi ve awˬ kaˬ lo oˉ k'oˍ shiˍ nawꞈ leh chaw hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, awˬ hoꞈ awˬ han hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ ve mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, paw sha ve maˇ paw sha ve, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve maˇ daꞈ ve, a yeˇ maˇ uiˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˇ mvuhˇ hpe lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ hk'e le, uiˍ gaˬ mvuh gaˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ bon piˇ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nyi ma sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, oˇ htaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ meuˆ keu piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chaw yaˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve le. Chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han k'oˆ ve chi jeꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. K'o jeꞈ k'oˆ ve chi chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hpehꞈ ve hk'e le teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Maˇ k'ai puiˉ, maˇ laˬ puiˉ, maˇ caˇ puiˉ, maˇ dawˬ puiˉ, teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi puiˉ, jeꞈ ceh hpehꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ to. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve teꞈ ve a shaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ maˬ keu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi jeꞈ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ ve co ha a shaꞈ cawˬ htaˇ jeꞈ maˇ heˆ-oˬ. Jeꞈ ve awˬ hk'ehꞈ ceh maˇ chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˇ mvuhˇ hpe lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ hk'e le ve G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ peuˬ k'oˆ ve chaw g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve lehˬ, oˇ shu awˬ pon awˬ bon kaꞈ maˇ cawˬ law. Ngaˬ chaw hpehꞈ leh chi hk'e ca hpehꞈ ve, chi hk'e ca keuˆ e laˇ ve, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ law tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve chi ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve mawˬ g'a ve jeꞈ aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ mawˬ g'a ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve teꞈ ve co ha teˇ maˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ k'ai g'a ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve k'o, hk'a hpehꞈ na ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve chaw nyiˇ shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh shawˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 37 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa lehˬ, chehˇ tiˇ maˇ paw. Yawˬ ehˉ hawˉ caˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhꞈ hk'awꞈ cawˬ, iˉ kaˆ hk'awꞈ kehˬ k'o, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ te toˇ te laˬ leh, chehˇ tiˇ maˇ paw ve awˬ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo paw la taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ, venˇ maˇ cawˬ, chehˇ tiˇ maˇ cawˬ. Yawˬ ehˉ hawˉ caˇ ve awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ oˇ kaꞈ chi hk'e te toˇ chehˇ ve, chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ hui awˬ co-e htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo uiˍ la mvuh la vaiˇ jaˇ ve, development hpehꞈ jaˇ ve, paw kaꞈ paw sha ve, jawˇmawˇ kaꞈ hk'a leh cawˬ ve, awˬ liˇ kaꞈ hk'a leh cawˬ ve, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ kaꞈ hk'a leh cawˬ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ oˇ kaˬ lo Heˍbrehˇ chaw awˬ ceˬ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo ceh yawˇ g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Heˍbrehˇ chaw awˬ ceˬ paˍ ehˉ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ piˇ taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ Yoˇsehꞈ geh teˇ geh chehˇ piˇ htaˇ, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ kaꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ. Shu hk'aiˉ piˇ leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ htaˇ, htawnˍ awˬ hoˉ kaꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ Yoˇsehꞈ hpeuꞈ maw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇsehꞈ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw, k'aw jaw htaꞈ shawˍ k'o, k'aw jaw cawˬ k'o, k'aw jaw hk'oˆ mui ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hpaˇ chaw Hpaˍrawˇ ceh teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ k'oˆ ve, K'aw jaw chi hk'oˆ ngaˬ mui leh ngaˬ jawˇmawˇ k'oˆ ve ceh yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ nawˬ hkawˇ htaꞈ na piˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chehˇ ti maˇ paw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, awˬ ceˬ hpehꞈ ve Heˍbrehˇ chaw Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, uiˍ la mvuh la jaˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ jaˇ ve, mawˇ te ve faˍ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ ve puiˉ ve, paw sha jaˇ ve, jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ G'uiˬsha hk'a shuˍ shawˍ ve Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Chehˇ ti maˇ paw ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ maˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ keu taˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve meuꞈ keu shiˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi Yoˇsehꞈ hk'e le shu ceˬ hpehꞈ chehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ maˬ, nyi ma maˇ g'a i tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve awˬ yaˇ paˍ leh Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha yawˇ tcuh tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ tuˬ Saˍmoˍeˍlaˆ htaꞈ Yeˍsehˇ ve yehˬ hk'aw lo k'ai tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ mvuh awˬ hk'aˆ kaꞈ daꞈ leh maꞈ yaˇ kaꞈ te ve pa taw chi ve lehˬ jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Awˬ to mvuh leh awˬ hk'aˆ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Ngaˬ awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ nyi, ngaˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ ceh nyi ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ nyi ve suhˍ g'aˇ peuˬ-oˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˆ. Hk'e pa taw Saˍmoˍeˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw meh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ a cawˬ ve le k'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve le k'oˆ na piˇ a htaˇ, awˬ pa chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˇ, Oˬ, awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ law, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, yehˇ caˇ maˇ g'a ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve naˉ, yehˬ k'a hk'aw awˬ pa kaꞈ chaw tehꞈ maˇ shawˍ ve, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ chaw tehꞈ maˇ shawˍ ve, awˬ leh paˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˬ ehˉ ceh ca hawˉ k'o, yawˬ ehˉ hawˉ ve kanˉ k'oˆ ve chaw, chaw yehˇ caˇ, chaw maˇ tcuh g'a-o ve pa taw, tcuh ve hk'e le hpehꞈ ve Daˍviˆ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ law. Daˍviˆ htaꞈ kuˬ leh naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ kuˬ leh naˍ maˇ pfuhˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ hawˉ chehˇ ve Daˍviˆ chi awˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ la le. Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aˇ ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la ve tiˉ maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ la ve, awˬ pa kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ maˇ shawˍ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˬ ehˉ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh maꞈ poˍ lonˉ leh jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui dawˇ nyi. Hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a ve le. Daˍviˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu piˇ taˍ ve meuꞈ keu shiˍ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha meuꞈ keu shiˍ chi ve htaꞈ keu taˍ laˇ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ jaw hk'oˆ lo mui a ve hk'e le nyi ma uiˍ piˇ k'ehˍ piˇ. Chaw awˬ to pui tiˉ k'o maˇ daꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ nyi sha, cuˇ yiˍ maˇ biˇ k'oˆ kaꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ k'awꞈ jaw hk'oˆ lo gaˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw awˬ to pui awˬ hk'aw leh, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ kuiˬ lo chehˇ a kaꞈ, dawˇ law kuiˬ chi awˬ mvuhˇ naw k'aw jaw hk'oˆ lo g'a teh taˍ tuˬ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve lawˬ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ, ceh tiˉ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ a kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ awˬ hk'aw lo k'o, jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ ve meuꞈ keu shiˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˉ peuˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka laˇ ve 2 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˇhkaˍneˍsaˍ lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ yuˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu shi hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai leh, cuˇ yiˍ hk'a cawˬ ve yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai leh, oˇ kaˬ lo yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ce leh awˬ ceˬ te tcuh ve, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ ve awˬ co-e, yawˇ ve yaˇ paˍ ve awˬ co-e k'awꞈ peuˬ leh, Baˇshaˇ jawˇmawˇ Kuˇruˆ ve awˬ co-e maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, Aˍshuˍeˍruˆ ve awˬ co-e htaˇ, jawˇmawˇ Aˍshuˍeˍruˆ ve awˬ miˇ ma chi jawˇmawˇ kuˬ kuiˬ lo maˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ ma awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ ca ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ pa-eˬ maˇ cawˬ, awˬ e-eˬ maˇ cawˬ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi hpehꞈ leh, awˬ aˉ shuˍ paˍ geh chehˇ taˍ ve Haˍdaˍsheˍ tehꞈ meh ve Iˉsaˍtaˆ, Yuˇdaꞈ ma Iˉsaˍtaˆ teˇ g'aˇ lehˬ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ Suˇsaˍ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Aˍshuˍeˍruˆ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ, shu mvuhˇmiˬ shu miˬ lo chehˇ leh shu ceˬ g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve Iˉsaˍtaˆ, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ a ve Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ ve awˬ miˇ ma yawˇ ca hpehꞈ la g'a tuˬ le? A shu shiˍ le? A shu mawˬ le? Awˬ htaꞈ hpawˇ nyi k'o, Yuˇdaꞈ chaw awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ ve yaˇ cuˬ shi, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu taˍ ve meuꞈ keu shiˍ chi lehˬ, jawˇmawˇ ma Iˉsaˍtaˆ hpehꞈ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Jawˇmawˇ ma Iˉsaˍtaˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Kuˇruˆ awˬ co-e htaˇ, Aˍtaˍzeˍzeˆ awˬ co-e htaˇ, Eˇzaˍraˆ maˇ k'oˆ, Neˍhaˍmiˆ maˇ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve leh, laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ te g'a ve k'oˆ ve chi awˬ, jawˇmawˇ Kuˇruˆ nyi ma daꞈ jaˇ leh, jawˇmawˇ Aˍtaˍzeˍzeˆ nyi ma daꞈ jaˇ leh hpehꞈ ve maˇ heˆ. Kuˇruˆ ve awˬ e Aˍtaˍzeˍzeˆ ve awˬ pi cawˇ hpehꞈ ve jawˇmawˇ ma Iˉsaˍtaˆ lehˬ, Aˍshuˍruˆ geh teˇ geh yawˇ ve a shu paˍ Mawˬdaˍkehˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ co-e htaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw dawˇ sha gawˬ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ ve tehꞈ Eˇstaˆ liꞈ awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw lo g'a nyi k'o g'a mawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve hoˆ zuhˇ g'a ve Jawˇmawˇ ma Eˇstaˆ ve hoˆ zuhˇ ve chaw yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ haiˬ hk'a gaˬ hoˆ zuhˇ g'a ve pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve laˇ ve gu kawˍ ve leh bon yehˬ k'awꞈ gu te ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a sha sheh hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ cawˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ k'ai ve Yoˇsehꞈ hk'e ve, Daˍviˆ hk'e ve, Eˇstaˆ hk'e ve chaw chi teˇ hpaˍ chi a Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, yawˇ hui lehˬ meuꞈ keu shiˍ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon g'aˇ va g'a jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o taˍ maˍ, htaiˇ chaw k'o htaˇ maˇ daˇ chaw ceh k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. Teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve naˉ. Yoˇsehꞈ k'o hk'a leh, shu ceˬ Heˍbrehˇ chaw awˬ ceˬ paˍ ehˉ ceh hpehꞈ ve, Daˍviˆ k'o kaꞈ yawˬ hawˉ paˍ ceh hpehꞈ ve, Eˇstaˆ k'o kaꞈ shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ ve Yuˇdaꞈ ma ehˉ teˇ g'aˇ ceh hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ha nyi k'o k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu piˇ taˍ ve meuꞈ keu shiˍ chi awˬ g'euˆ pfuhˍ leh ba tawˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ daꞈ k'o, faˆ ngaˆ awˬ hinˉ awˬ meunˍ hkeh jehˇ caˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, Yoˇsehꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˬ hoˉ naˬ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ, meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi suhˍ chi g'aˇ oˇ kaˬ lo taˍ chehˇ laˬ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ meuꞈ ve kaˇ ve htaꞈ ponˬ ve paw sha la ve maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ Daˍviˆ yuˬ law k'o, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, jawˇmawˇ ma Eˇstaˆ yuˬ law k'o kaꞈ, yawˇ htaꞈ pa taw yawˇ ve Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ htaꞈ Haˍmaˍ te luˬ tuˬ gu taˍ ve htaꞈ ponˬ e leh, Puˍriˍ aˬ miˍ tuˉ pawehˇ te chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve te g'a ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu taˍ laˇ ve teꞈ ve co ha a shaꞈ teˇ maˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ, ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ cawˬ tuˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve teꞈ ve co ha kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui awˬ ta teꞈ tu la ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ Pawˇluꞈ suh peuˬ chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh a htoꞈ ma pa taw meuꞈ keu shiˍ maˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn ca cawˬ le. Nyi ma dawˆ i gaˆ e tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ ve, awˬ to mvuh ve nehˬ ve, paw sha ve haˍ g'awˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hehˇ ve maˇ hehˇ ve, a yeˇ maˇ cawˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, ngaˬ hui ve nyi ma k'aw jaw hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve meuꞈ keu shiˍ chi awˬ g'euˆ puˬ la tuˬ awˬ pon teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ, a hk'e le awˬ yanˇ htaꞈ te shonˇ tuˬ te peuˬ piˇ tuˬ piˇ laˇ ve awˬ nyi tiˉ k'o maˇ heˆ taˍ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˆ ve hk'aw te g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ nawˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh te taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ ve co ha a shaꞈ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le laiˉ laiˉ nga nga pehˆ pehˆ ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve leh, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htawˇ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh puiˉ tuˬ ve awˬ bon leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh, yehˬ k'a htaꞈ hk'a leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ g'a leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ ba mvuhˇmiˬ lo k'ai leh liꞈ henˇ ve kanˉ te ve htaꞈ tanˬ leh, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ leh liꞈ henˇ chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ kaꞈ, yaˇ hu duˬ hu kuˬ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ g'a te k'ai htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ deˇ hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ hu leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le geh htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chehˇ leh htawˇ laˇ-oˬ, g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ, a naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh maˇ hpaˆ maˇ guiˇ chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'aˇ hteꞈ pa po chehˇ kuiˬ cawˬ ve, Jawˇmawˇ ve shaˍ piˇ hk'oˆ lo, ngaˬ hui cawˬ daꞈ hawˉ daꞈ te k'o, hteˇ ve kaꞈ awˬ bon g'a yoˬ. Ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw lo chehˇ, ngaˬ hui ga piˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ shaˍ piˇ a veuˬ, daꞈ ve shaˍ kiˍ maˇ piˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ chi na ca maˇ ca na tuˬ, Jawˇmawˇ kaꞈ te piˇ te piˇ tuˬ laˇ. Nyi ma nyi ma yuˬ te ca ca kaꞈ, te ma te ma te te tuˬ laˇ. Ka te ka te tuˬ laˇ, laˇ sheˍ laˇ sheˍ, ka te te tuˬ yoˬ. Ka te ka te tuˬ Jawˇmawˇ laˇ sheˍ laˇ sheˍ, ca na htaꞈ lo laˇ sheˍ laˇ sheˍ. Shaˍ laꞈ hui po chehˇ kuiˬ cawˬ ve, liꞈ hpu cawˬ yehˬ lo laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ daꞈ k'o, shu po heˆ kuiˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve ka te pa lo, ngaˬ hui ka te bon lawˬ shaˍ. Ka co caˇ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ, shu Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ maˇ piˇ. Chehˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ chi na ca maˇ ca na tuˬ, Jawˇmawˇ ka te piˇ te piˇ tuˬ laˇ. Nyi ma nyi ma yuˬ te ca ca kaꞈ, te ma te ma te te tuˬ laˇ. Ka te ka te tuˬ awˬ laˇ piˇ laˇ sheˍ laˇ sheˍ, ka te te tuˬ yoˬ. Ka te ka te tuˬ Jawˇmawˇ ka laˇ sheˍ laˇ sheˍ, ca na htaꞈ lo laˇ sheˍ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ hui po chehˇ kuiˬ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ka te, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ ve ka te, ka awˬ vuiˬ taˇ cawˬ k'ai piˇ. Ga piˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ chehˇ ve, nyi ma dawˇ teuˬ paˍ cawˬ ve, awˬ vuiˬ hawˉ paˍ htaꞈ ga piˇ sheˍ. Dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ chi na ca maˇ ca